tere, meie 277. ühispraktika. Ja täna kutsun ma sind tegema praktikat, mis on tagasivaatav, natuke nagu tänulikkuse praktika, aga kaardistab nii sedagi, mis meeldis, mis on sind kosutanud, kui ka seda, mis on olnud vastumeelne. Ja esitan sulle ka mõned küsimused selle praktika jooksul, et see on natuke nagu ka endasse vaatav mõtisklus. Et kui tahad, võid isegi midagi üles kirjutada, kuid võid lubada nagu vastusel kerkida, et sa ei pea nagu ise neid vastuseid üles nagu välja mõtlema, vaid lubad vastusel kerkida. Ja kui vastus ei kerki, siis ära muretse selle pärast, vaid sa võid selle küsimuse siis ka endaga kaasa võtta, nagu lasta sellel vastusel tulla kas või mõne aja pärast sinu juurde. Nii, hakkame pihta. Kuid alustuseks lihtsalt säti natukene oma asendid, nii et sul oleks hea istuda. Luba oma jalgadel olla mõnusalt lõdvestunud, võib-olla näiteks kui jalad toetavad vastu põrandat, et nad on paralleelselt tugevalt vastu maad, vastu põrandat. Luba oma seljal sirutuda vaagnast ülespoole ja märka, et selg ei läheks liiga nõgusaks. Luba oma õlgadel lõdvestuda oma lõual ja laubal. Võid sulgeda oma silmad, või leida pilgule koht, kus sa saab rahulikult olla. Ja võta alustuseks paar hingetõmmet nii, et sa märkad, et sa hingad. Lubades oma tähelepanul koonduda. Siis too tähelepanu oma jalalabadesse. Alustame sellega, et mõni hetk lubada veel oma tähelepanul koonduda. Märgates, millised on su aistingud jalgades, jalalabades. Kokkupuude põrandaga või toetuspinnaga. Võib-olla kokkupuude sokkide või õhuga, sisemised aistingud. Tule edasi märkama oma käsi, oma käelabasid. Edasi märkama keha toetuspunkte. Märka, kuidas sa ennast praegu tunned. Vaata, kas sa saad hoida seda kogemust heasoovlikkusega, uudishimuga. Ja märka, kus on su tähelepanul praegu kõige lihtsam olla, mis võiks olla selline tähelepanu ankur sinu jaoks praegu. Ja hoia oma tähelepanu veel mõned hetked just selles kohas. Ja nüüd kutsun ma sind, kui oled selleks valmis, meenutama. Ja meenuta oma tänast päeva. Ja tuleta meelde, mida sa oled täna teinud. Või võib-olla ka terve eelmise ööpäeva jooksul, kui sa näiteks teed seda praktikat järele ja teed seda harjutust hommikul,
siis mis oli eilsed tegevused. võib-olla suured, võib-olla väikesed. ja luba meenuda ka sellel või luba endale eristada seda, mis oli sinu jaoks kõige meelepärasem. mis oli see, mis sind kosutas, mis andis sulle energiat ja mis sulle meeldis. võib-olla see oli ka mõni väljakutse, mis ei olnudki nii lihtne, aga ometigi, mille tegemine nagu toetas võib-olla sellist uhkustunnet enda üle või rõõmu tulemustest. ja luba nendel tegevustel või kogemustel olla sinu kujutluses või sinu meenutuses, sinu vaimusilmas. ja luba sellel heal tundel endale mõjuda. võib-olla võid ennast näiteks tunnustada millegi eest, mida sa tegid. võib-olla tunda, avaneda rõõmule. tänulikkusele. ja nüüd küsin ma sult küsimuse ja nii hästi kui võimalik luba endale avaneda vastusele. ja see küsimus on: mida võiksin ma teha teisiti, et homne päev mulle rohkem kosutust tooks? või kui sa teed seda praktikat hommikul, siis mida teha teisiti, et tänane päev mulle rohkem kosutust tooks? ja avane vastusele, luba sellel kerkida. ja kui sul ei tule praegu midagi pähe, ei kerki mingit vastust, siis ka see on okei. ära hakka selle üle kuidagi juurdlema või muretsema. oluline ongi just selle häälestuse, selle küsimise enda, selle küsimuse küsimine ise. ja tule siis tagasi oma tähelepanu ankru juurde. luba taas oma tähelepanul justkui stabiliseeruda. tulla olevikku. ja võib-olla, kui sa vaatasid oma päevale tagasi, siis nägid ka midagi, mis oli keeruline selles. ja nüüd, kui sulle sobib, võidki endalt küsida, et mis oli mulle kas tänase või eilse päeva juures kõige keerulisem, vastumeelsem.
kas oli miski, mis tegi mu kogemust raskemaks, mis röövis mult energiat? see võis olla näiteks kriitika enda või teiste suhtes, mõni harjumus, millegi mittetegemine. ja kui sulle sobib, kui sul on selleks praegu piisavalt ressurssi, et vastusel justkui ilmneda lubada, siis avane sellele. kui aga valid seda praegu mitte teha, siis püsi oma tähelepanu ankruga. ja märka, milliseid aistinguid või tundeid see meenutamine kaasa toob endaga. sa võid endale isegi öelda, et on okei, kui see mulle ei meeldi. see tunne, mis sinus praegu on. kuid püüa olla oma kogemusele avatud ja lubada asjadel olla nii, nagu see on. ja nüüd võid küsida endalt järgmise küsimuse. kuulatada minu küsimust ja lasta järgmisel vastusel kerkida. järgmisel korral, kui sellised hetked tekivad, kuidas võiksin ma nendega soovi korral osavamalt toime tulla? ja ole enda vastu leebe. jällegi, kui kohe ei tule midagi meelde, ei kerki vastust, ei ole sellest midagi. piisab juba häälestusest. võib-olla see on mõni suhtumisviis, mis sind saab toetada. võib-olla see on iseendale millekski aja võtmine, et oleks rohkem ressurssi keerukustega toime tulla. ole endaga leebe. ja tule nüüd taas tagasi oma tähelepanu ankru juurde. too oma tähelepanu kas jalalabadele või kätele või keha toetuspinnale või hingamisele. ja luba oma tähelepanul puhata selles kohas. ja luba nüüd mõtetesse tulla uuesti ühel asjal, mis sind kosutas, mis sulle kas või natukene rõõmu valmistas. ja hoia oma tähelepanu sellel meenutusel, sellel kogemusel. et see justkui saaks sinusse imbuda. selle kogemuse mõju saaks esile tulla.
ja võib-olla tahab kerkida naeratus, siis luba sellel juhtuda. või tee seda isegi lausa teadlikult. ja lõpetuseks tule taas oma tähelepanu ankru juurde. ja siis luba teadlikkusel laieneda kogu kehale, iseenda seisundile. märka, milline on su praegune olek. kas vajaksid veel midagi? kas enda tunnustamiseks, toetamiseks? või hetke aega, et olla tänulik? või võib-olla tahad hoopis ennast pisut sirutada, ringutada, liigutada. ja siis võid teha tasapisi lahti oma silmad, kui nad olid suletud, või tõsta oma pilgu, andes endale aega pisut üleminekuks. tunneta, millise seisundiga sa lähed, kuidas sa saad võib-olla võtta kaasa suurema kohalolu oma järgmistesse hetkedesse. ja aitäh sulle, et sa olid, et sa osalesid, et sa tegid kaasa ja jaga mõne sõnaga ka oma kogemust. aitäh sulle.